Tere, minu nimi on Kris Kiipus, ma töötan Lasnamäe Vene Gümnaasiumi esimeses keelekümblusklassis. Selles klassis rakendame kujundavat hindamist ehk õppimist toetavat hindamist. Ning selle meetodi abil suurendame õpilastes sisemist motivatsiooni ning arendame eesmärkide püstitamise oskusi. Kujundav hindamine on kasulik abivahend mõistmaks, miks ja kuidas me õpime. Sest õppimine on õpilasele tähenduslik siis, kui ta on selle ise eesmärgistanud. Distantsõppe perioodil leidis kinnitus see, et õpilased vajavad arusaamist, miks nad teatud teemasid õpivad ning kuidas need teemad on seotud maailmaga, kus me elame. Tähtis oli sisu, mitte numbriline tagasiside. Selleks, et oskuslikult rakendada kujundavat hindamist, on vaja püstitada väljakutseid pakkuvaid ja ajakohaseid õpieesmärke. Alustada saavad kõik väikeste sammudega, püstitades tunni alguses eesmärgid, mida täita. Tasub ka endalt küsida, kas ma olin täna parem kui eile? Mis on minu tugevused ja mida saan endas arendada? Analüüsides eesmärkide täitmist toetavas klassi keskkonnas arenevad õpilaste omavahelised sotsiaalsed oskused, üksteise toetamine ja aitamine. Suured saavutused nõuavad pingutust. Kõik algab soovist olla parem.